Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайыл ацы аз ӕххӕст кӕны 105 азы. Ахсджиаг хъуыддаг у. Скъолайы истори та цымыдисаг. Бындур ын ӕвӕрд ӕрцыд 1869 азы. Уыдис иукъласон. Ахуыры бар дзы уыд ӕрмӕстдӕр чызджытӕн. Чысыл фӕстӕдӕр скъола рахызт советон программӕмӕ. Скъолайы рауагъдонты хсӕн ис бирӕ курдиатджын адӕм. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон куыстыты чи кусы, уыимӕ административон хайӕдты чи архайы ӕмӕ бӕрнон бынӕттӕ чи ахсы, ахӕмтӕ дӕр. Ахуыргӕнӕндоны тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕгтӕ Буапси хӕссӕмӕй уӕ размӕ. Хъайырты Майя Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы рагӕй кусы. Ам ма куы ахуыр кодта, уӕд йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, уӕлдӕр ахуырадон бынат каст куы фӕуа, уӕд ӕнӕмӕнгӕй фӕстӕмӕ ӕрцӕудзӕн йӕ райгуырӕн Ӕрыдонмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад, райдыдта кусын ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй уый йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы, ацы скъолайы къорд азы кӕй фӕллой кӕны, уымӕй. Еныр уже байдтон кусын фӕндзай аз. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ скъола у мӕ хӕдзар. Цы сывӕллӕттӕ ахуыр кодтон ӕмӕ ахуыр кӕнын ӕртӕккӕ, уыдон та сты мӕ сывӕллӕттӕ. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъола ис тынг цымыдисаг истори. Бындур ын ӕвӕрд ӕрцыд 1169 азы. Уыдис иукъласон. Ахуыры бар дзы уыд ӕрмӕстдӕр чызджытӕн. Ахуыры рӕстӕг сӕ зонгӕ кодтой динимӕ. Чысыл фӕстӕдӕр скъола рахызт советон программӕмӕ. Уӕдӕ ма уыимӕ иумӕ дыууӕ зындгонд рауагъдоны нӕ фесты ацы скъола. Кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыд йӕ куырыхон хистӕртӕй ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй. Уӕдӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты дӕр бирӕ адӕм архайдтой. Уыимӕ ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма скъоладзаутӕ дӕр. Хӕстмӕ цыдысты куыд стырӕй, афтӕ чысылӕй дӕр. Хъайырты Майя куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, ацы скъоламӕ кӕй ӕрбацыд кусынмӕ, ууыл. Ӕрбацыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд ӕз раздӕхтӕн мӕхи хӕдзармӕ. Ӕмӕ ам цы ахуыргӕнджытӕ куыстой, уӕд уыдон ма ахуыр кодтой мӕн дӕр. Мӕ мӕнӕ цыма мӕ ныййарджытӕ уыдысты, уыдонмӕ афтӕ фӕкастысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ йе рцысты ныртӕккӕ. Уыдон уый бакодтон уыдоны фӕрцы. Ӕмӕ ӕз кӕддӕриддӕр сӕ ном фӕарын ахӕм бузныг ныхӕстимӕ. Ацы скъолайы ныры онг ахуыр кӕны 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Ис дзы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ курдиатджын ахуырдзаутӕ. Уыдон архайынц алыхуызон олимпиадӕты ӕмӕ спортивон турнирты. Сӕ фылдӕр бацахсынц фыццаг бынӕттӕ, уыдоны хсӕн иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ Людмила Ковтун ӕмӕ Ӕлборты Хетӕг. Людмила у хими ӕмӕ биологийы олимпиадӕты уӕлахиздзау, Хетӕг та царды ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕныны предметӕй. У нас очень много внеклассных мероприятий. Мах скъолайы ӕрвылаз вӕййы алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕттӕ кӕнӕм олимпиадӕтӕм ӕмӕ фӕлварӕнтӕм. Тут лучше учителя, то есть Ам ис хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уыимӕ скъоладзаутимӕ дӕр сӕрмагондӕй кусынц. Ӕнӕмӕнгӕй, уӕлӕмхасӕн куыстӕй дӕр цух не стӕм. Скъоладзауты рауагъдонты хсӕн ис бирӕ курдиатджын адӕм. Уӕлдӕр ахуырадон куыстуӕтты чи кусы, уыимӕ административон хайӕдты чи архайы ӕмӕ бӕрнон бынӕттӕ чи ахсы, ахӕмтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу Ӕрыдоны районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Куы нын радзырдта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг ахуыр кодта зӕронд скъолайы, фӕлӕ ӕрӕджы йӕ фарсмӕ сарӕзтой ног. Уыцы размӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой зӕронд скъолайы. Ма уыцы скъолайӕ куы рацыдысты ногмӕ, уӕд сӕ историйы ӕзтӕ иумӕ баст сты ӕмӕ иумӕ нымад сты ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ нымайӕм, ома йыл 105 азы цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ зӕгъӕн ис, ӕрмӕстдӕр Доны районы нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы мидӕг уыцы скъола сӕ хуыздӕртӕй иу кӕй у, ууыл. Ацы аз ноябры Ӕрыдоны скъолайыл ӕххӕст кӕны 105 азы. Уыцы бӕрӕгбонмӕ скъолайы кусджытӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Бафиппайын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алы аз ацы скъолайы рауагъдонтӕ фӕвӕййынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уый фӕзыны сӕ дарддӕры фӕлтӕрддзинадыл. Къутӕрты Айдӕ Гаппуаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ.